Ripoti la ndege linatuluka, titha kungonena kuti maripoti onse awiri anatani kuti anatuluka. Maripoti awiri onsewa afotokoza malingana ndi kafukufuku wawo amene anatani kuti anafufuzira. Now pano ndimafuna tipemphe a president abwere poyera ku mtundu wa Malawi, alankhule kuti way forward panopa ndi chani. Chifukwa mkatikati ngakhale maripotiwa akulankhula mozembazemba, koma muli zinthu zina zomwe pakana panopa Amalawi akufuna kuti aziwe kuti way forward yake ya zinthu zimenezi ndi chani. Chifukwa wina liyese ripoti poja watani kuti walimva. Mabodza amene anatuluka kuchokera kwa a president iwo mwini a Moses Kunkuyu ndi wamkulu wa ankhondo, zomwe maripoti awiri onsewo akuonesa kuti zinthu zimene ankalankhula iwozo mwazina mwa izo ndi zinthu zabodza. Maripoti amenewa anayatenga kuchokera kwa ndani? Nanga anthu amene anapasa maripoti amenewo apanga nawo bwanji? Maripoti akufotokoza kuti monga ripoti latuluka kumeneli pali kulekelera komwe kunachitika pa Kamuzu International Airport. Anthu ena analephera ntchito zawo kwa aviation. Apanga nawo chani? Fo chakuoneka ndi amenenso anapangisa kuti ngozi itani kuti ichitike. Ndi ma mistake amene wawa amene maripoti awiriwo apeza, a president ufuna kuti abwere poyera alankhule ku mtundu wa Malawi kuti way forward ndi chani. Chifukwa chomwe ndimayembekezera kuti a president mwina amapala anthu ena amene akuoneka kuti anapanga zinthu zolekelera pa nthawi imeneyi, anayenera kuti ayimisidwe ntchito. Even mneneri wa jeni wa boma a Moses Kunkuyu amayenera kuti ayimisidwe chani kuti ayimisidwe ntchito. Wamkulu ankhondo amayenera kuti ayimisidwe chani ayimisidwe ntchito. Azikafufuza kuti zinthu zomwe zimene ziya zinachitika chifukwa chani, andi zomwe amalankhula ku mtundu wa Malawi zimatanthauza kuti chani. Iwo mwini a president amayenera kuti wokhaso azipeze solakwa kunanga munthu amene anauza ripoti limenelo. Poti iwowo sanaliko ndi anthu okuti amachita kulandira maripoti ameneyo ndi ndani amenenso kuti atani kuti ayimisidwe ntchito amkapasa ripoti kuti azilankhula aoneke onama ku mtundu wa Malawi. In short, timafuna kuti a president abwere atipase way forward. Maripoti awiriyo ndi amene wawo amene akuti munga akunenera kuti ripoti iyi ndi fine. Fine so way forward mwa zinthu zomwe zolakwika zomwe zili mkati mwa maripoti ajawo zomwe zikuonekera kuti ndi zinthu zolakwika zomwe apezanso ngakhale wakafukufuku ama ripoti aja kuti ndi zinthu zolakwika. Apanga nazo chani a president? Tikuyenera kuti a president abwere poyera atiuze. Ngakhale akunena kuti ripoti akuna kuti alisanatuluke atituluka analipitisa kwa president ndi a president anakana kunena kuti yayi kayambeni kuwawerengera Malawi. Zomwe sindikukhulupirira kuti zingakhale zinthu zotani kodi zoona. Koma ponena poti alipoti anena choncho ife tizigwirisabe kuti ndi zimenezo. Ndiye pano ndikukhulupirira kuti a president usopano amva awerenga ripotiyo nkhati mmene panopa wina aliyese Malawi akudziwa kuti ripoti likufotokoza zakuti so a president akutipo chani ndi maripoti amenewo awiri abwere pa mtundu wa Malawi aone and way forward ndi chani. Nanga anthu akuoneka kuti panali kulekelera kagwiridwe kawo ka ntchito apanga nawo chani. Ndikhulupirira kuti pobwera president akhala kuyimisa akamabwera kuzatambasula mmeneso iwo ayimvera ripoti ili. Ndikhulupirira kuti pakhala anthu ena amene akuchosedwa chani kuti akuchosedwa ntchito akuyimisidwa pa maudindo awo, kuphatikizirapo ndani kodi a Moses Kunkuyu, kuphatikizirapo wamkulu wa nkhondo wa dziko lino, kuphatikizaso iwo amene kuti kodi information ankatuza ya president anayitenga kuti. Amalawi afuna amve zilizo kuti afuna amve zimenezi. Ndi a president Amalawi akudikira inu kuti maripoti awiri onsewa atulukawa way forward yake panopa ndi chani. Chifukwa tikukhulupirira kuti munthu akamatenga misonkho ya Malawi nkukhazikitsa commission of inquiry
and commission of inquiry yatulutsa report ndiye kuti pali chinthu chinanso chomwe mungathe kulankhulapo pozitsatira zomwe malipoti aja atani kodi atuluka ndiye zimenezo tikulikira inu a president kuti mutitani kodi mutilankhule ife mmene muchamo mwatipasa kanusu kena kache komwe kakuonesa kuti panali kulekelera mukapanga zimenezo mwina anthu mmitima mwawo achosamo picture chifukwa anthu pano pamadziwa kuti kukhotakhota pomwe wakukhota malankhulidwe kumenyana kwa malankhulidwe a malipoti aja ndi zomwe munkalankhula inuyo a president ndi zomwe zikalankhula a Moses Kunkuyu zomwe zikalankhula wamkulu wankhondo zinthu zomwe zikuwapasa anthu kunena kuti kodi ngozi inali yochita kukonza ndiye tifuna tikwere kuti inuyo muuza chani mtundu wa Malawi pa malipoti awiri amene atani kuti atuluka way forward ndi iti nanga anthu amene analekelera kuonekana analekelera pa ntchito zawo mupanga nawo chani